Amen, amen. Lungdam ei leh. Halleluiah. I Topa hoih hi. Amen. Topa hoihna khatvei pulak khawm ding hi hang. Eite laizangah na hong sem ding i Topa Kha Siangtho hi. Halleluiah. Ei mihingte hi leh bel i gen khawng kitukalh thei, kipau khial thei, mate, ahi lo kammal khawng kizang khial thei. Ahi hang Topan i pau khialh nangawn a khum mahmah kammal hong suaksak i Topa Kha Siangtho ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah Kha Siangtho aw, nang kong muak hi ci-in ah i Topa khatvei i vekpi-in a ding khawm ni, mate. Daniel-te, Joseph-te lai sam lo a mang khawng mu kha leng, mate. Topa Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi ci-in ah thumvei pulak ni. Khat, nih, thum. Topa Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi. Topa Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi. Topa Kha Siangtho aw, nangmah kong muak hi. Amen. Kha Siangtho aw, hong hopih in, hong gamtang in ci-in ah khatvei pulak khawm lai ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, hong hopih in, hong gamtang in. Kha Siangtho aw, hong hopih in, hong gamtang in. Kha Siangtho aw, hong hopih in, hong gamtang in. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang, i vekpi-in a tu kik ni. Tuni sun hunah bang gen nuam hiam cih leh, Pasian nasepna a liat mahmahna, ahih kei leh Pasian nasepna kiciangtan lo ahihna gen nuam hi hang. Halleluiah. A beisa nisim i Lai Siangtho sim mate, tua sung panin ah ka notlak pawlkhat hi in ah, a diakin ah Paikhiatna sung le gamlak vakna i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh, i Topa Pasian in Israel mite a tonpih zia le lamkalah sehnel gamah a ompih lai, a tonpih lai-in ah a haksat hun ciang, a gilkial hun ciang, a dangtak hun ciangin ah amah vangliatna tawh a mite a hutna, a kepna. Halleluiah. Israel mite in ah kum 40 bang Kanaan gam zuan dingin a pai laitakin ah, amaute in haksatna a tuak ciangin ah Pasian nasepna pen, Pasian hihna pen na na ciangtan kha uh hi, limit kha uh hi. Topa ko gilkial, ko dangtak ci zel, mate, sa duh ci zel in ah, kote hih munah hong sisak ding na hiam ci-in ah na na phun zel uh hi. Pasian pen lian mahmah, Pasian in zong sem zo hi mah ta se leh, Israel mite in ah Pasian nasepna na na mangngilh zel, khatvei ciangin ah na na ciangtan zel. A makaipipa uh Moses mahmah in zong tua bangmah in ah Pasian nasepna na na ciangtan kha hi. Tu sun in ah Topa vangliatna, ama thahatna mimal kim tungah Topa in hopih ngiat ta hen. Halleluiah. A thahat i Topa ahi hi. Halleluiah. A vanglian i Topa ahi hi. Na khempeuh a sem zo, a sem thei i Topa ahi hi. Halleluiah. Piancil a lian 1-na sung bang i et ciangin ah bang kimu pah hiam cih leh, Pasian in tua i omna vantung le leitung pen piangsak hi ci hi. Halleluiah. Ciamnuihna Sia Go Khen a i tam maw? A genna mate, Topa nidang in ah vantung le leitung na bawl a, tu-in ah mihingte zong na bawl a, tu-in ah ko le ko ka kibawl thei ta uh hi ci. Ei mihingte pen ei le ei i bawl man a kipiangsa hi peuhmah lo hi, ute naute. I Topa hong piangsakte hi hang. I Topa hong bawlte hi hang. Halleluiah. Eite tha hi lo hi, ute naute. Eite siam man pil man a kinungta hi lo a, i Topa in hong kep man ahi hi. Halleluiah. Topa nasepna in gamgi nei lo hi. Mihingten bel limit thei. Aw, ko bel tua ciang dinmun hi lel nu. Ko ka nuntakna uh, ko i ka background uh, ko i dinmun kong khankhiatna mahmah uh tawta. Mate. Ka khua uh zong mawtaw tung nai kei ahi zong mate. Ei mahmah kilimit thei hang. Ahi hang Topa i upna sungah i Topa vangliatna hangin ah na khempeuh limitless. Halleluiah. Ciangtan nei ngiat lo hi Topa nasepna. Topa ompihna zong ciangtan nei lo hi, ute naute. Thonginn sung a tawng penah, nung inah i Bible study sungah mate, Sawltak sungah i muh mah banginah Peter-te, Paul-te, tua le kua ia, Silas-te thong sung tawng nung penah thongkia hi mah ta se leh i Topa in mu veve a, amaute honkhia hi. Halleluiah. I Topa nasepna, ute naute, kawm ta leh, tawng ta leh, ngial ta leh, sikkol kibulh ta leh, Topa vangliatna hong tun teh tuaten thuak zo lo inah tolhkhia ci zen hi. Thongkongten thuak zo lo inah kihong ci hi. Halleluiah. Tu sunin tua Topa vangliatna in nang le na innkuan hong ompih ngiat ta hen. Hong lak ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian hihna pen nam thum inah na na gen inah, khatna bangci hiam cih leh omniscient ci inah, amah pen na khempeuh a thei i Topa Pasian ci hi. Halleluiah. Tu laitak na ngaihsut i Topan thei hi. Tua i mai-a ding talkolhpa pen bang gen tam maw na cih pen zong i Topan thei hi ve. Halleluiah. Inn ciah leng bel tua kan huansa ka tung phet a luh lian ding na cih leh zong Topan thei hi. I siate nong mu kente cia Facebook khawng mate na khoih simsim zong Topan thei hi mawk ahi ve. I Topa pen bang hi lai hiam cih leh omnipotent cih inah, na khempeuh hih zo, sem zo, na khempeuh sepzawhna tha nei hi ci ngiat. Halleluiah. Mihingte muhna ngaihsutna paninah gunpi santuipi nangawn pen Pasian in huihpi zanginah mut keu inah a lai-ah lampi keu a bawl i Topa ahi hi. Halleluiah. Bang hi lai hiam cih leh i Topa pen omnipresent cinah mun khempeuh a om hi mawk hi. Tuninah eite laizangah a om mah banginah tu laitak mah inah i gam i lei-ah haksatna thuak mite tungah zong, i mipihte tungah zong, i u i nau i nu i pate laizangah zong i Topa Kha Siangtho om hi. Halleluiah. Mun tuam gam tuamah zong i Topa om hi. Mun khempeuh ah thakhat thu a i Topa a om Pasian ahi hi. Tua bang Pasian a bia kha a nei kha ahih maninah, ute naute, i Topa lian lua ahih maninah khutbetna pia ni hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa nang na lian lua hi cinah khatvei pulak khawm ni, khat, nih, thum. Topa nang na lian lua hi. Amen. I Topa liatna zahzah, na telna zahzah in na upna hong khangsak ding ahi hi. I Topa liatna i tel kei le bel i hih zawh ding mel om lo hi. I muh bangbang kikihta hi, kilau hi, kimaingap lo hi. Aina, sep ding pawlkhat bang ngimna, vision bang nei kei. Ahi hanginah Pasian liatna le Pasian sepzawhna i tel kei leh a hun khatte, ute naute, kikihta thei hi. Kimaingap lo thei. Ahi hanginah Topa tawh nisima kizominah amah tawh thu ngena, amah kiangah i kiko a, amah tawh hun i lakkhop nak leh i Topa in i upna tha hong hatsak dinga, sep ngam lo khat zong neisak lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A kisap le zong company a ding zo ding, a tha hong zo dingah Topa in eite thahatna hong pia ding hi lel hi. Halleluiah. Thukhatna bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian hih theihna kiciangtan lo hi cih gen nuam hi hang. Halleluiah. Gamlak Vakna lian 11 a neu 23 pan i et ciangin a bang kimu hiam cih leh Topa Pasian in a mi Israel-te sa duh in a phun laitak. Ei zong sa i duh ngei a, sa kiduh ngei a ve mate. Kawlgam bang i om lai-in ah sa duh lua kisa. December kha khawng, kum thak khawng bek a sa kine pian ahi ve. Aina, kha khat a khat vei sa nek ding pen haksa lua hi mawk ahih cianga, sa nek dingte bang kilawp zezen, zingsang bang kitho, kilol baih mate, kitho baih. Tua dan mah Israel mite zong ei tawh kibang, ei hong sun hi mai venteh. Sa duh a kap ci mawk ahi ve. Gamlak Vakna lian 11na sung i et ciangin ah Israel mite sa duh in ah kiko in ah phun uh hi ci hi. A neu 11na, bang kimu hiam cih leh, Topa in Moses kiangah, Topa hih theih ding zah kiciangtansa na hi hiam? Ka thugen a man in hong tun le hong tun loh tu-in na mu ding hi, ci-in ah Pasian aw Moses tungtawn in ah hong tung tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, a beisa in ah Israel mite in ah sadu in ah kikoh laitak a makaipa Mosi in Topa kiangah, hih za mi tam miaimuai, a million banga mate, numei naupang kisim lo teng 6 cih hi mawk ahi ve. Mipilte le Lai Siangtho thukante a genna, numei naupang tawh kigawm hi le bang a tawm pen teng 20 bang pha inteh ci ahi ve. Tua zah nek ding miaimuai bangci bangin ah ngah thei ding ka hiam ci-in ah lungkham lua. Pasian nasepna pen Moses in na na ciangtan kha mawk hi. Topa, hih zah nek ding sa koi teng pan ngah ding na na ci mawk hi. Pasian in bang ci hiam cih leh, Topa hih theih ding zah kiciangtansa na hiam ci lel hi. Halleluiah. Topa sep theihna ciangtan kei in, ute naute. Bangzah taka tam mah taleh Topa in a bawl gilpi vak zo lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangzah tak haksa taleh Topa in ah haksa het lo hi. Bang ci hiam cih leh, Mary mahmah in zong Luka lian 1na sung i et teh, amah pen nungak siangtho ahi ve. Vantungmi Gabriel in hopih in ah, nang pen gai in ah tapa khat na nei ding hi ci-in ah a gen ciang, kei pasal tawh lumkhawm ngei lo, bangci bangin ah gai a ta nei thei ding ka hiam ci-in ah a lunghimawh mahmah hi ve. Ahi hangin ah a neu 27na bang ci hiam cih leh, tua vantungmi in Mary kiangah, Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi ci lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite in i up ding pen ahih leh, Topa Pasian in a bawl theih loh khat zong om lo hi ci-in ah i up ding, i muan ngam ding thupi ahi hi. Halleluiah. I nuntakna sungah up loh zah ding thu hong piang thei ding hi. Up ngam loh ding thute zong kiza thei hi. Ahi hangin ah Topa in seplah nei lo hi. Amah umte a ding na khempeuh Topa in sem thei a, piangsak thei lel hi. I Topa muang ngam ding hi hang. Halleluiah. Pasian kammal Mosi tungah hong tung ciangin ah, Gamlak Vakna neu 11, 31na bang ci hiam cih leh, Topa kiang panin ah huih hong nung in ah, tuipi panin ah vaminte hong puak a, giahphual kiang hih lam, hih lampang ni khat paina ciang le hua lampang ni khat paina ciang mah giahphual kimkot ah kiasak a, lei maitang tungah pi 3 bang sa in ah hong dim hi ci mawk hi. Ni khat paina lam pen a tawm pen tai bang zai ding hia le? Mi khat bang zai? 24 bek hi ding maw? Tai 30 bek e. Mi pongman ci nei mate, mi thahat khat in pen nai khat ah a tawm pen tai 3 kim pai zo ahi ve. Aina, no pai ngei lo maw khamtung lam khawng? Nai 3 kim kipai a, tai 3 kim kipai a nai khat a. Tua le nai 24 a bang zai ding? 24 thum tawh miau sin vua. 72. Aina, 72. Tai 72 bang hih lamah a zaina le hua lamah tua zah mah ni khat lam paina, tua dim miaimuai pi 3 bangah a sah vamim Topan puak mawk. Bang ci hiam cih leh hih munah i Topan kiasak hi ci mawk. Lai Siangtho mun dangte ah bang ci hiam cih leh zusak hi ci. Guah zuk banga vamim zu dan ahi ve. Ute naute, i Topa nasepna kiciangtan ngiat lo hi. Mosi in a muh teh, a zak teh, a mi Israelte sadu a a phunphun teh, hih zah miaimuai nek ding, bangci ngah mawk ding, bangci piang theih mawk ding a cih laitakin ah, Topa nasepna, amah vangliatna hong tung ciangin ah, sim zawh loh, halleluiah, nek zawh loh, gai zawh loh, vamim pi 3 sa Topan zusak lel hi. Na nuntakna sungah Topa tungah na kiko a, Topa na sap nak leh Topan na muh ngei loh, na san ngei loh, na nek ngei loh nate Topa in sim zawh loh, halleluiah, upngam zawh loh zah dongin ah Topa in ama vangliatna hong musak ding i Topa Pasian ahi hi. I Topa nasepna ciangtan kei in, umlah kei in, ute naute. Topa in hong sep leh mihingte ngaihsutna sang khengval a, halleluiah, supernatural ci-in ah ei ngaihsutna leitung pian dang kanto in ah Topa in na sem thei hi. Halleluiah. I Topa in sem thei ve, ute naute. Thu nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, i Topa pen lam hong lakpa, hong ompih i Topa Pasian ahihna gen nuam hi hang. Paikhiatna lian 13 a neu 17 panin ah 22 kikal i et ciang bang kimu hiam cih leh, Pasian in a mi Israelte bang tawh ompih in ah makaih hiam cih leh, sun in ah meikhuampi tawh makaih in ah, zan in ah meikhuam tawh ompihna, a makaihna kimu hi. Israelte i ngaihsutna bel ei kuan hong makai ding, ei koi dan a gamtang ding ci kha mah ding hi. Bangmah thei lopi mah Moses i makaihna nungah upna tawh a zuihna sungah Topa in a mite ompih in ah lamlak in ah makaih ahi hi. Halleluiah. I ngaihsutna, ute naute, mihingte ngaihsutna mawkmawk tawh i ngaihsutte bel a piang thei ding dan lampi khawng en i gelte lem thei lo hi. Topa na a septeh, Topa hong gamtatteh, halleluiah, mihingte ngaihsutna kantan in ah, mihingte gamgi kantan in ah a nasem i Topa ahi hi. Cikmah hun a muh ngei loh sun in ah meikhuampi Topa in lak in ah, tua tawh Israel mite makaih a, meikhuam a pai laiteng Israel mite pai a, meikhuam a khawlte amau khawl a giahphual sat uh hi. Tua mah bangin ah zan hun hong tung ciangin ah zong meikhuam tawh Topa in a mite khuavak a muh theih nadingin ah makaih ci hi. Paikhiatna lian 13 a neu 17na sungah zong i Topa in ah bang ci hiam cih leh, Faro in a mite a paisak ciangin lampi tom pen hi ta se leh, Pasian in Filistia gam tawnin amaute paipih lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amaute in gal a tuah ciangin mite kisikin Egypt gamah ciah kik kha ding hi ci hi. I nuntakna sungah ute naute, i haksatna, simmawhna, bawlsiatna, sal banga tanna Egypt gam panin ah a mite Topa'n honkhia in ah San Tuipi a kan khit ciangin ah, hih munah thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, Topa in Egypt gam panin ah Kanaan gam a zuat ding pen lampi tom mahmah hi ci hi ve. Pawlkhat ten bel ni 40 khawng kipai ci. Map le hih Google ah ka et ciangin ah bang ci hiam cih leh, kilometer 600 val a tai in ah, tai 200 panin ah tai 250 kikal bangin ah gamla in ah, a ni bang hi leh, ni 3 pan ni 5, pawlkhatte bangin ah ni 10 mate, ni 10 khawng bek kipai nading Kanaan gam hi ci mawk ahi ve. Nai mahmah. Ahi hangin ah Pasian in a mite tung pak hen la, baihtaka tung pak hen la, ahih kei leh tua gam gal, amaute a do ding gal khawng lamkal ah tuak hen la, Kanaan gamah a luah nading gamah a nawk ding, a hawlkhiat ding a galte tawh hong kido ciangin ah lau in ah Egypt gamah tai kik kha ding cih lunghimawh ahih manin ah Pasian in Filistia gam tawnsak lo in ah San Tuipi lam tawnsak ci se hi. I nuntakna sungah gupkhiatna ngah khin a, piangthak khin a, Jesu nungzuihna i neih khit teh i Topa'n eite pen bang dingin hong deih hiam cih leh, gal do dingin hong deih i Topa Pasian ahi hi. Ei piangthak khin ci-a a lumlum ding, i khamuanna khawng a tutpihpih dinga Topa'n hong deih lo hi. Halleluiah. Jesu mahmah in bang ci hiam cih leh, ama nungzuite pen A tawntung a nungzui den ding a deih lo a, amau mahmah a kuankhia ding a i Topan sinsak in a sawlkhia hi. I Topan eite galdo ding nisim ah eite hong deih i Pa Pasian ahi hi. Halleluiah. Pharaoh ahi Satan khut sung panin i suahtak khit ciangin ah, ute naute, nisim in ah eite in gal i do ding, i galpa hi mate, huih lak khaninte, khuamial vangliatna a ukte, kha gilote, tuate i do ding ahi hi. Eite in i do leh a kimu thei mite hong do kha hi hang, hi peuhmah lo hi. I Topan do ding a hong sawl ahih leh a kimu thei lo huih laka kha gilote ci hi. Hih a kimu thei lo, a ithuai a ngaihbangte ci lo hi. A kimu thei lo kha gilo, huih lak a ukte, khuamial laka khanin nasepnate, tuate do ding a Topan eite thu-um mite hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu 18na bang ci hiam cih leh, ahi hangin Pasian in San Tuipi lam manawhin sehnel gam lam ah mite kot paipih hi. Israel mite gal a do dingin a kithawisa in Egypt leitang panin a paito uh hi ci. Israel mite ahih leh bang ci hiam cih leh, gal do dingin ah a kithawisa in ah Egypt gam panin ah i Topan paikhiatpih ci hi. Halleluiah. Ei zong i piangthak khit a beisa in ah Egypt gamah mate, dawimangpa hencipna, khemcipna, sal banga i tanna panin ah i Topan hong honkhia khin a, tua hong hotkhiatna sungah eite galdosa, halleluiah, a kigingsa dingin ah Topan eite hong deih ahi hi. Halleluiah. I piangthak khitte, ute naute, galdo dingin ah i Topan eite hong deih ahi hi. Jesu in a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, keima nung hong zui nuamte in ah ama singlamteh mah pua tawm ding hi ci hi. Online ah mate, i muh zel cartoon mi nih hi in ah, khat in a nih a singlamteh pua tuak in ah, khat in giksa luai ciang a tawmtawm ta tan toto in ah, vantung gam a tun kuante mate hawk, ahih kei leh guampi khat in hal ahih manin ah, a khat pa in a singlamteh a phah leh na na phah thei, lei banga dawh thei in ah, na na ban ahih ciang a paisuak thei gam, vangam ah mate. Tua thadah pa ci nei mate, a singlamteh tawmtawm ta na na tan tom mawk ahih ciang a, tua guam a tunte a singlamteh a phah leh na na ban nawn lo, kiasuk mawk, hell gam ah tusuk mawk hi. I Topan eite i singlamteh ciat a pua dingin hong deih ahi hi. Halleluiah. Singlamteh pen zang ci lo hi. Jesu nungzuih pen baih ci lo hi. A kisap leh Topan bang ci hiam cih leh, na pang langkhat hong kibelh leh zong a langkhat a dawh ngam ding ci hi. A na a thuak ngam ding a Topan eite hong teel hong sapte hi hang. Na puan tungsil kinget leh zong a sunga zong piak thuah ding a Topan hong kigingsak ahi hi. Ut lopi mah a pawtan tai khat pua ding hong kisap leh zong a vala tai khat pai beh ding dongin ah Topan hong deih ahi hi. Ei bel pawta khawng, case khawng tawh mate, zion nga sia ke, ut lopipi galkapte nong sam hi ci pang mate. Topa zia tawh kikaih lo hi ve. Topan tai khat hong sam leh tai khat pai beh ding ci lai mawk hi ven. Jesu zia tawh kituak lo mawk e. A yang i Topa hehpihna ngahte hi hang. Amen. Hih munah zong gal i nuntakna sungah, thu upna sungah ei galdo ding hi maninah, nisimah i galdo ding i do kei mawk leh, i tutcip mawk leh, i omcip mawk leh, i galten hong do veve ding hi manin ei puk kha ding hi hang, lel kha ding hi hang. Kumpi David zong phalbi hun laitakinah, galdo hun laitak ci se ve. Galdo hun laitak galdo lo inah, a kumpi inn sungah om inah, a tawlngak hithiat laitakinah bang mawhna bawl hiam cihleh, a galkap mangpipa ahi, a galkap mang, kua hi a, Uriah zi kisil mu inah tua pen na na mawhpih kha hi. Bang hang hiam cih leh galdo hun a galdo lo ahih manin ah mawhna sungah puk hi. Ei zong galdo hun ah, thunget hun ah, halleluiah, Pasian maipha zong hun ah i zong kei leh mawhna in eite hong delhdelh ding hi. James sungah, Peter sungah zong gen hi. Dawimangpa in humpinelkai bangin ah eite hong bawh nuam, hong ne nuam in ah hong buk khikhe ci mawk hi. Hihte bang hun ah galdo lo, bang hun ah a lungsim uh awng, bang hun ah a kam awng, bang hun ah a khut awng. I awng awng hun ah dawimangpa in eite hong zang nuam lua i khutte, i mitte, i kamte, i bilte. Tua ahih manin ah nisim a eite in kha gal i do ding. Halleluiah. En gal i cih ciangin ah mit tawh a kimu thei galte sa kha hi hang. Kha gam sungah zong i do ding kha gal om ahi, ute naute. Tua kha gam sungah kha gal i zawh kei leh i nisim i nuntakna sungah, i ci le sa nuntakna sungah khat teitei kilel in ah kipuk kha thei hi. Thunget hun a thu ngel lo a, Pasian biak hun a i biak kei leh a kisam lopi khawng a kipau-khial thei. A kisap lohna mun khawng a kitungkhial thei in ah dawimangpa in hong kai thei in ah hong man thei hi, ute naute. Galdo hun ah galdo dingin ah Topa'n thu-um mite tha hong guan ngiat ta hen. I upna thate hong khauhsak ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Galdo ding i hih ciangin ah lau lo ding hi hang. Israel mite zong bang ci hiam cih leh, a neu 21na, Paikhiatna lian 13 a neu 21na le 22na bang kimu hiam cih leh, amaute sun hi ta leh, zan hi ta leh, khualzin in a pai theih nadingun sunin amaute lam a lak dingin meikhuam khat tawh, zanin amaute khuavak a pia dingin meikhuam khat tawh amaute mai-ah Topa a pai hi ci hi. Halleluiah! Galdo ding lau kei in, na mai-ah kalsuan ding lau kei in, na mai-ah Topa pai hi. Sunin lam hong lak ding meikhuam Topa na mai-ah pai a, zanin ah eite hong ompih ding tua meivak, halleluiah, Topa in eite a ding i mai-ah hong koihsak khin ci hi. Na mai lam hun ding kihta kei in. Halleluiah! Tu laitak bang dinmun a om, lunghimawh kei in, lau kei in, kihta kei in. Na mai-ah Topa mei bangin ah, halleluiah, mei bangin ah Topa in na mai hong nawksak khin hi. Nang in ahih leh upna tawh na kalsuan ding. Halleluiah! I Topa na et ding, i Topa na muan ding, i Topa in hong deih ahi hi. Late 119, tang 105na sungah zong bang ci? I Topa kammal, i Topa thu pen bang ci hiam cih leh, eite lam hong lak ding khuavak hi a, i paina ah bang ci? Meivak hi ci hi. Halleluiah! Pasian kammal pen eite a ding khuavak ci. Israel mite bangin ah meipi, meikhuampi hong ding nawn lo ding hi. Topa in tua tangin amah kammal meikhuam Lai Siangtho hong pia khin hi. Halleluiah! Tua sim in, tua kalsuanpih in, upna tawh zui in. Halleluiah! Na mai-ah Topa pai khin hi. Nang amah nung na zuih ding hi lel hi. Halleluiah! Nungzuih pen a nopdan, ute naute, lunghimawh ding khat zong om lo hi. Malaysia i pai khawng mate, hong makaih ding, i nungzuih ding om kei leh koi teng tung ding, koici pai ding kithei lo ding ve. I paisate khawng hong khem thei lai ve. I Topa in hong khem ngei lo hi. Lam man hong lak i Topa hi hi. Na pai nadingah khuavak, halleluiah, meivak bangin ah i Topa in amah kammal hong pia khin a, eite in upna tawh nisim a thu ngen a i sim ding, i nuntakpih dingin ah Topa in a meivak le a meikhuamte Topa in hong pia khin ta hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah nisim in ah i galdo ding Do ding hi hang. Lau lo ding hi hang. I Topan kong ompih hi ci hi. Halleluiah. Lam kong lak hi ci hi. Note mai-ah kei ka pai ding hi ci hi. Halleluiah. Eite hileh lungmuang takinah Topa lamensa, Topa tungah kinga a i pai dinga amah nung i zuih ding hi lel hi. Halleluiah. I Topan i mai haksatna khempeuh hong nawksak ding ahi hi. Tua ahih manin lau lo ding hi hang, ute naute. Lamet mawk beisak lo ding hi hang. Hih leitung sum le pai, leitung van le nakte hanginah kilunggimsak kha lo ding hi hang. Tuate kizosak kha lo ding hi hang, ute naute. Tuate sanginah Topa lian zaw tham hi. Halleluiah. Topa hoih zaw tham hi. Leitung ngun le khamte sang i Topa manphatnate i ngaihsut cianginah tuate nin neng bang lel ci hi Paul in. Halleluiah. Thu thumna bang gen nuam lai ka hiam cihleh, Pasian vangliatna in tuipi khenkham hi ci. Halleluiah. Paikhiatna lian 14 a neu 1 paninah i et cianginah bang kimu hiam cihleh, Israelte Egypt paninah a paikhiat laitakinah a galte nungdelhinah a mai nawt ding hileh San Tuipi in khakcip laitak, amau kibing, bangmah cih nading thei lo om laitakinah bang ci hiam cihleh, a neu 8na, Topa in Egypt kumpipa Faro lungsim khauhsak a, Israel mite kithamuanna tawh a pai laitakun a delh hi ci. Israel mite ahileh Egypt gam panin a suakta kisa inah lungdam lua, lasa kawmsa, deng kawm lam kawmsa a pai laitak, amau le amau kimuang lua, nuamsa lua, a makaipa le a makaihpa, amaute a hunkhepa phawk nawn lo inah nop a sak laitak, amau le amau hih munah bangci a kithamuan laitak ci. Pasian mangngilh cihna hi, kithamuan cihte maw. Eite damna hong pia pen i Topa ahi hi. Halleluiah. Gym khong lala i tha khong gap ke, ei le ei khong kithamuan thei mate. Ya, gia pai te ho ci. Aina bang hang i tha muang pian e, i gym lak khong muang pian e. Tua dan mah Israel mite zong Egypt gam pan hong pai laitak kithamuan, kilungmuangsak. Tulai bang hileh mate, amaute in amau nopsak nading bek ngaihsun om laitakinah Topan Egypt kumpipa Faro le a mite, a galkapte sawl mawk ahi ve. Nisim i nuntakna sungah ute naute, eite a galdo dingte i hi. Halleluiah. Upna sungah ei thu-um mite, piangthak a kici Jesu nung a zuite i hih leh ute naute, eite in i Topa hong piak tha tawh, i Topa hong piak upna tawh eite nisim a gal i do ding i Topa in hong deih ahi hi. A neu 12na i ette bang kimu hiam cihleh, Paikhiatna lian 14 a neu 12na, kote hong hi ci omsak inla, Egypt mite na hong semsak in, mi ci-in Egypt ah nang tungah hong gen hi lo ka hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh sehnel gamah sih sangin Egypt mite nasep ding kote ading hoihzaw ding hi ci mawk hi. Israel mite lungtang khauh dan le a kisik theih loh dan uh maw? Haksatna, buaina omteh Egypt gamah ciah pahpah mawk uh hi. A nuntakna lui uh ah ciah pahpah, puk kik pahpah mawk hi. I Topa in tua dingah ei teng deih lo hi ute naute. Haksatna, i mai-ah galte, i nungah galte om le zong Topa mah um a, i mai nawk a, halleluiah, i galte upna tawh i do ding i Topa in hong deih hi. Hih munah Israel mite in bang ci hiam cihleh, Egypt ah om inah si zaw leng ci zen mawk hi. Gal do ding phut lo. 13na zong bang ci hiam cihleh, Mosi in mite tungah, lau kei un, kiptakin om un. Note adingin tuni-a hong sem ding Topa hotkhiatna mu un ci hi. Halleluiah. Mite lau in ah phun in ah om laitakin ah Mosi in bang ci hiam cih leh, lau kei un. Halleluiah. Khatvei hong zui vo. Lau kei un. Kiptakin om un. Note adingin tuni-a hong sem ding Topa hotkhiatna mu un. Halleluiah. Na mai-ah, na nungah haksatna, San Tuipi in hong khak a, na nungah galte in hong delh leh, ute naute, lau kei in. Kiptakin ah om ding ci. Kawlte pau leh yai mate, hih dah awn lo ding ci mawk ahi ve. Kiptaka ding ding. I upna sungah Egypt gamah ka pai kik tam maw, tua ka pai kik tam maw cih dante pawl mate, lungka lo ding, kalkak lo ding cihna ahi ve. Tuni biakinn ka pai tam maw, mai kal ah ka pai zaw tam maw, tua ka hih zaw tam maw cihte pawl. Na lunghimawhna, na patauhna khat peuhpeuh om leh ute naute, lau lo ding ci hi, Topa Kha Siangtho. Halleluiah. Kiptakin ah ding ding ci hi. I kiangate kiang gen in, lawm aw, lau kei in, kiptaka ding in, tuni-in ah Topa in hong sep ding nate mu in ci in. Halleluiah. Halleluiah. I Topa sep ding nate a mukhol thei ding Topa in i kha mitte hong honsak ngiat ta hen. Lau lo in ah kiptakin upna tawh na dingna ah Topa in ama nasepna dingte hong mukholsak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa i muan ngamna zahzah, ama hihna i telna zahzah in nang hong lausak lo ding hi. Nang hong kipsak mahmah lel ding hi. Halleluiah. Ama nasep dingte Topa in hong musak ding ahi hi. Halleluiah. 13na, 14na bang ci hiam cih leh, Topa in note adingin hong dosak ding a, note na hih leh na om hithiat ding uh hi bek hi ci hi. Halleluiah. Eite i hih leh bang ci? Om hithiat ding. I kiangate en in ah mate, lawm aw, om hithiat lel in. Topa hihna thei in ci lel in. Halleluiah. Bang hangin ah ei patau den? Bang hangin ah ei lunghimawh lungkham den, ute naute? I Topa hihna thei kha lo hi hang. I Topa sepzawhna en ciangtan kha zel ahih manin ah patau den hi hang. Lunghimawh den hi hang. Topa hihna ciangtan kei in. Halleluiah. I Topa thahatna, ama septheihnate na telna zahzah in na kha tha hong hatsak ding hi. Na upna tha hong hatsak ding a, halleluiah, na sep ngam lohnate Topa in hong sem ngamsak ding hi. Halleluiah. Na nawk ngam loh thute Topa in hong nawk ngamsak ding ahi hi. Lina ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian vangliatna in a kha nuntakna panin ah a khum nuntakna eite hong heisak thei ahi hi. Halleluiah. Tu laitak i dinmun a kha bangin ah i nuntakna sungah natna, buaina, lungkhamna, zawngkhalnate in hong tuam kha hiam, ute naute? Tua bang a kha nuntakna, a khum nuntakna hong laihsak thei i Topa ahi hi. Halleluiah. Ruth Lai Siangtho bu i et ciangin ah kua nuntakna kimu hiam cih leh, Naomi nuntakna kimu hi. Amah pen Bethlehem ah kial a tun laitakin ah Pasian ompihna Bethlehem nusia in ah gilpi ading, an le tui adingin ah Moab gam va bel hi. Topan tua pen deih lo hi, thu-um mite. I haksat hun ah zong Topa nusia lo ding hi hang. Bangzah takin ah Moab gamah an om mah ta se leh, ute naute, i Topa ompihna mah haksa ta leh taisan lo ding hi hang. Moab gam a tung teh Naomi a it mahmah a pasal le a tate gel in hong nusia mawk hi. Kum 10 sungin ah haksatna, lungkhamna, kahna tampi tak hong nawk ciangin ah, kei pen Naomi ahi, a nuam mahmah, a khum mahmah nuntakna hong ci nawn kei unla, Mara a kha nuntakna hong ci zaw un, ci ta ngial ahi ve. Ka nuntakna pen haksa lua hi. Kahna, lungkhamna bekbekin kei hong tuam ahih manin ah, ka min pen Mara hong ci zaw un, ci hi. Gamlak Vakna lian 15 a neu 22 pan 27 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Israel mite zong Kanaan gam zuan ding hong pai laitakin ah Mara a kici mun hong tung ciangin ah dangtak lua mahmah ahih manin ah a makaipa Mosi tungah phun in ah tui a ngen hi. Amaute in tua munah bang ci hiam cih leh, kote a ding tui hong pia in ci. Bang hang hiam cih leh amaute San Tuipi panin ah a neu 22na ni thum bang sehnel gamah pai khinta ahih manin ah dawn ding tui om nawn lo, dangtak lua mahmah ahih manin ah phun uh hi. Ahi hangin ah mun khat Mara a kici mun hong tung ciangin ah tui bel om sam hi. Ahi hangin ah tua tui pen bang ci hiam cih leh kha hi ci. Kha ahih manin ah kidawn thei lo. Ei zong i nuntakna sungah Israel mite bangin ah Topa in Egypt gam pan mah in ah hong honkhia, hong samkhia mah. Ahi hang lamkal ah haksatna, dangtakna, dangkeuna kituak kha thei a, om sunsun tui nangawn kha lailai thei nuntakna kinawk kha thei, ute naute. Ahi hangin ah i kideihsak mahmah in ah bang hiam cih leh Israel mite bangin ah phun kha lo ding hi hang. I phun veve, Topa ka dang uh tak lua, tui hong pia in ci ding hi hang. Israel mite ahih leh bel Egypt gamah ciah kik pahpah, ciah kik pahpah, haksatna khat a tuak ciang a lungsim uh tua teng ta tung ahih manin ah Topa heh mahmah hi. Tua ahih manin ah kum 20 nuaisiah limlim pen Kanaan gam mu lo dingah Topa in Israel mite thu pia mawk hi. Kum 20 tungsiah, kum 20 nuaisiahte bekin mu kha. Lungdam ei, kihuh ding e maw. I gen noppi in bang hiam cih leh, a neu 23na, Mara a tun uh ciangin tui kha ahih manin ah dawn thei lo hi ci. Tui mu sunsun kha lailai. I nuntakna sungah zong mate, na semsem, na semsem. I thaneih khempeuh tawh sem, khasum sang, damiah kitaih lailai mate. A kha mahmah nuntakna khong kituak thei hi. I neih sunsun i hum hong kiguksak thei lai mate. I khol ciauciau sum khawng khatvei deihtak cih na leng bei ziau thei. A kha mahmah nuntakna dinmun kitung thei hi. Hih munah bang ci hiam cih leh, Mosi in amaute phunna zak ciangin ah Topa kiangah kiko hi ci hi. A neu 24na, mite in Mosi phunsan a, bang dawn ding ka hi uh hiam ci-in a phun laitakin ah Mosi in amaute tai lo hi. Mosi in a hih ding thei hi. A neu 25na bang ci hiam cih leh, Mosi in Topa ko a ci hi. Halleluiah. Tua kong sim pen ZIV ahih manin ah tawmkhat kibang lo thei maw. Mosi in Topa ko a ci hi. Halleluiah. Topa in amah singthem khat lak hi ci hi. Tua i Lai Siangtho munte ah singkung lak hi ci. ZIV ah singthem khat lak. Amah in tua sungah, amah in tua tui sungah tua lawn a, tua tui tuilim a suak hi ci hi. Tua singthem pen vangliatna om hi lo a, tua singthem a sawlpa kam pana a ging vangliatna om hi zaw hi, ute naute. Pasian in sawl kei leh tua singthem a khiat hangin ah kha veve ding a, a hiang Pasian kammal hong tun ciangin ah, halleluiah, a kha tui pen a khum, ahih kei leh a lim a kine thei tui suak mawk hi. I nuntakna sungah haksatna tuak kha mah ding hi hang, ute naute. Buaina tuamtuam tuak kha ding hi hang. Tua singthem bang ahi Pasian kammalte i sungah thun ding hi hang. Halleluiah. Pasian kammal sim ding hi hang. Mosi bangin ah Topa tungah ko ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih nak leh Topa na nuntakna, a kha nuntakna, a limci tui bangin ah, a khum nuntakna Topa in hong suaksak ding ahi hi. Mosi bangin ah haksatna i tuak ciangin ah khatna bang cih ding, Topa tungah ko ding hi hang. Halleluiah. Topa tungah i ko ciangin ah Topa kammal hong tung ding a, tua thu nungta Pasian kammal i sungah hong tuak, hong tang ciang, ahih kei leh i sungah hong pai ciangin ah tua Pasian kammal in na hong sem ding ahi hi. Halleluiah. Tua singchem zong tua tuikha lakah a khiatsuk ciangin ah Pasian kammal ahi tua singchem in pen na hong sep teh, a kha tui pen a lim a khum tui limci hong suak ahi hi. I nuntakna sungah ute naute, haksatna nuntakna sungah i tuah ciang, beidongna i tuah ciang, Pasian kammal na na sim in. Pasian kammal na na sim in. Ama kammal na na gamtangsak in. Na nuntakna sungah, na upna sungah, halleluiah, na lungtang sungah a lut mateng tua kammal sim in a lungngai in. Tua kammal hong gamtang in ah na nuntakna, a khum nuntakna, a nuam nuntakna Topa in hong laihsak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mosi in zong Pasian kammal a zak ciangin ah ama sawl bangin ah tua singchem la in ah tui sungah a khiatna pen Pasian kammal a thumanna ahi hi. Pasian cih bangbang a sepna ahi hi. Pasian kammal sim napi in ah Lai Siangtho in ci sam hi ven mate, ei bel ci sese lo ding hi hang. Um pah ding, mang pah lel ding hi hang. Halleluiah. Thumanna pen thupi mahmah hi. Pasian in hong ciam khin, Pasian in hong pia khin, Pasian in ama aw hi-ah hong khak khin ta. Eite in upna tawh i mang ding thupi ahi hi. I nuntakna apply mate, i kibulh ding ahi hi. Aw, Topa in kei dam zo ci leh kei a dam hing ci ngam ding hi hang. Topa in a hau hong ci leh kei hau hi ngei Topa ci ngam ding hi hang. Topa in a gualzo thei hi teh ci leh kei gualzo thei ngei Topa ci ngam ding hi hang. Apply ding hi hang. Kibulh ngiat ding hi hang. Na kibulh mateng nang a ding na nungta lo ding. Na sungah kizel lo ding hi. Nung in a khatvei gen khin hi hang. Gu pen an bangin ah a khalpi hi, hi sese lo in ah neucik hi, hi mah ta se leh i sungah i nek khak ciangin ah hong kizel in ah i sung teng hong tokmang thei hi. Tua dan mah in ah tua gu nangawn in a nasepna lian mahmah ahih leh Pasian kammal nasepna lian zaw lai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian kammal sim in. Halleluiah. Na nuntakna sungah nau bangin ah pai in, gamtangsak in, Topa na hong sem ding ahi hi. Halleluiah. Nung in ah Sani, nili ni maw, tua Mikangte mate, Pastor Paul Lai i a lawmpa, a lawmte khat mate Nigeria pan ah, South Africa pan hong pai tengah i thei lai a, nitak a hun zangpa thu li hong gen hi ven maw, bang teng hia leh khatna, phawk lai a, khatna, dawimangpa i hong khemna zuaunate um kei in ci. Dawimangpa in bel nang a gina lo, nang a mawh den, nang bangmah suak kei ni teh, cikmah hun a nang pen milian suak kei ni teh, mipil suak kei ni teh, hau thei kei ni teh hong ci ding ahi ve. Um kei in ci hi. Halleluiah. A nihna bang ci hia leh, a beisa hunte limlim pen nusia in ci. Let go the past. Ahi na. A beisate a beisa dan koih thei lel in. Ko bel maw nidang a zawng lo mahmah in a maw, tua hau thei ding hi lo khong cici lo ding hi hang. A beisate koih lel ding hi hang. Jesu hangin ah kei pen mihau, mihoih, halleluiah, mi kicing ci ngam ding hi hang. Mi gualzo ci ngam ding hi hang. Halleluiah. A beisa hih theih loh nading negative limlimte, a nok le khana limlimte sang nawn lo ding hi hang. I Topa kiang pan hong pai mailam hunte sang zaw ding hi hang, um zaw ding hi hang. Halleluiah. A thumna bang gen a hia leh? Ha? I kam, i lei bang ci, guard your tongue. I kam kem ding ci mawk ahi ve. Israel mite bang kam kem zo lo cianga haksatna thuak le, o Egypt gam ah tua mate, a sa nek khong uh phawk zel, a phulun kang nek khong uh phawk zel. A lo thangsan nek khong uh phawk zel dan ahi. Ei zong Malaysia i tung khit nungsang, Kawlgam ah ka om lai, cici nawn lo ni hiam? Ka tua cih lai uh, cici nawn lo ni hiam? Topan hong tua cisak ding hi. Halleluiah. Mailam dingte upna tawh pulak zaw ding hiam? Halleluiah. A lina bang ci? Pack your expectation ci ei na. Mailamah na lametnate nau bangin ah pai in ci ei ve. Nupite in thei ding ve maw? A sungah nau om khat pen ken nau nei kha nge, nau pai kha nge hong ci hang pen a sawt lo kithei veve ei na. Tua dan mah Pasian kammal, Pasian thu pen nau pai bangah na pai le pen bel na kiselsel hang khatveivei, khatvei teitei teh hong gahkhia ding hi na lai ve. Gualzo ding hi mawk na hi ve. Mite in bel nang bangmah suak kei ni teng ci kha mah ding hi. Na sungah Pasian kammal thu nungta na pai nak le ni khat ni teh tua hong dengdengte tungah Topa in nang hong lawnto lel ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ah Moses Topa tungah kiko mah bangin ah ei zong Topa tungah kiko a, Topa lamlahna bangin ah ama kammal um ngam in ah sem in ah, halleluiah, gamtangsak ding hiam? Tua hileh Topa in a kha nuntakna panin ah a khum nuntakna Topa in eite hong lamto ding, hong nungtasak ding ahi hi. Halleluiah. Thu ngana bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa in i kisap hun in ah i kisapnate hong sik i Topa hi hi. Halleluiah. I deih khempeuh hi lo hi Topa zia. I kisapnate ci sese hi. Need mate. Late 23na sungah mate bang ci hia leh, "The Lord is my shepherd, I shall not be in want." Ahi na, Pasian pen tuu bangin, tuucing bangin ah kei hong cingpa ahih manin ah kisapna om nawn lo hi ci ve, ZIV ah. Deihteng kicing ta hi ci. Bang a cihna hiam cih leh, i Topa pen tuucingpa ahih nak leh, i Topa pen ei hong cingpa, ei hong kempa ahih nak leh bel, nang a ding na kisap khempeuh aman tavuan la ding hi cihna hi lel hi, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Na kisapnate Topa in tavuan hong la zo ding ahi hi. Ahi hangin ah i deih khempeuh Topa in hong pia lo. Bang hang? Amah i nusiat khak ding man deih lo hi. Bang hangin ah Egypt gam panin ah San Tuipi kansak a, kum 40 tak Kanaan gam paisak hiam cih leh, amaute galtuak le lungkia kha ding, lau kha ding manin ah Egypt gam ah ciah pahpah khak ding Topa in deih lo hi. Tua mah bang i nuntakna sungah Topa nusia mate, i minthannate, i lawhcinnate, i hauhnate hangin ah Topa i mangngilh khak ding Topa in deih lo hi inteh, tu ciang bang hauhsak loh kei bang. Hong muang nai lo cih nai thei mai mate. Tua hi ciangah Topa muan dingin ah, Mate a lian 22na, a 24na, khai, talent a piakna sungah mate, Topa in ei tungah hong piak talent neu ta leh, tam ta leh, mate, tawm ta leh, i cihtak nak leh bel na lianpi dongah hong zeksak ding i Topa in ci hi. Halleluiah. Ei na neu pen cihtak sa lo, cihtak kei hi bel ci pong mawk mate. A cihtak lo mah panin. Halleluiah. Tuate a cihtak dia Topa in pungsak thei lel hi. Naupang nopa i a sun an cihtak het lo ve, mipi 5000 val ni nek ding. Ngasa tawn nih le moh lum thum pen cihtak lo takpi hi. A hiang Topa khut sungah ap ngam lel hi man. Topa khut sungah tun nak le bang ci, Topa in pungsak khangsak ahih manin ah mi 5000 val kham val lai hi. Na nuntakna sungah Topa in hong piak talent, siamna, pilnate i hihna bangbang ap lel ding hiang. Ken hih thei kha nge, kei siam kha nge, kicing kha nge, phamawh kei e cici lo ding hiang. Hong pai in thu ngen ding cih leh pai pah ding. Tua hih ni cih leh hih pah ding. Amen. Paulap zongzong lo ding hiang. Topa in paulap a zongte amau i hihna pungsak thei lo hi. Amau mahmah kiniamkhiatna tawh a kipiakhiate, a kiphalte Topa in sek thei lel hi. Topa in pungsak thei lel hi. Halleluiah. David kumpipa zong Israel mite kihtak lauh mahmah Goliath pen Topa ding kiphal lel ahih manin ah ama khut sunga sai li, ahih kei leh thal li tawh tua a galpa Topa in zosak lel hi. Nang a dingin ah Topa ken pilna nei keng, kei tan khat bekin na cih leh zong Tua tan khat tawh Topan na galpa hong zosak lel ding hi. Degree ngah na cih leh zong Topan tua degree mah tawh na galpa Topan hong zosak lel ding hi. Halleluiah. I hihna bangbang tawh Topa tungah i ki-ap a, ama tungah i kipiak nak leh Topan eite hong zang thei hi. Halleluiah. Paikhiatna lian 16 a neu 1 panin ah 35 i et ciangin ah, a diakin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian in a mite a gilkial ciangin a vakna kimu hi. Halleluiah. Israel mite gilkial in a om laitakin ah an duh phun zel ahi ve, amau zong mate. Ei dan tawh kibang. Phun pahpah. I deih bang kei leh phun pahpah, i gilkial leh phun. Aina, Israel mite zong phun, gilkial tai cia phun leuleu ia. Phun ciak, phun ciak cih dan a mate, Joshua mang. A neu nihna bang ci hiam cih leh, sehnel gamah Moses le Aaron tungah Israel mihon buppi phun uh a ci. Mihon buppi ci ta zen hi. Khat zong mahmah a phun lo na om lo dan hi, tua kei na citak mahmah mate phun lamah. Thumna bang ci, kote sabel phungah tu-in ka khamtak un an ka nek lai un Egypt leitangah Topa in hong that khin hi zaw leh, ci ta ngial vaw. Ite ka laisai. Ute naute, i gilkial a zong phun pahpah lo ding hiam? I deih a bat kei zong phun lo ding hiam? I kisap Topa tungah pulak zaw ding hiam? Ko zaw ding hiam? Israel mite in maw, Moses pen amau a honkhia pa samawk ahih manin ah Moses tungah phun ahi ve. Moses hong suang tawh deng sawm mawk ahi ve. Ahi hang Moses pen Pasian sawl ahih manin ah Pasian tungah a phun hi ci-in ah Pasian in na na sang ahih manin ah Israel mite pawlkhat Pasian in mei tawh hal om ei, lei kam ka sak a a valhsak zong om ei. Tampi tak Israel mite in thahna thuak hi. Amaute a honkhia taktak pa pen van le lei a bawl Topa Pasian ahi hi. Mosi hi lo hi. Mosi pen Pasian zat mi hi pak lel a, ahi hangin ah amaute in Mosi phunsan ahih man Pasian deih lo hi. Topan a phunphun lo dingin ah i kamteng kepsak ngiat ta hen. Halleluiah. I kisap om leh i phun sese sang i kisap i nget ding thupi zaw hi, ute naute. I pulak ngam ding thupi zaw hi. A neu lina sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin ah Topa in Moses kiangah, en in, note adingin vantung panin an kong zusak ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Vantung panin an zusak ci mawk hi. Na mu ngei uh hia? Ken bel gua bek mu ngei ka hi ve. An zu mu nai lo. Ahi hang Topa nasepna hi. Halleluiah. A piang ngeite bangci lai hiam cih leh, Kanaan gam a lut dingte Pasian in Mosi tungtawn panin ah sehnel gam sunga a piang thu khempeuh Israel mi khangthak dingte in a mangngilh loh nadinga suangtum khawng tawisak ahi ve maw, koihsak ahi ve maw. A tu a tate bang Topa in a sepnate a gen theih nading, a lakkik theih nading a koihsak ahi ve. Tua dan mah hi munah zong Topa nasepnate Topa in tuni ciang dong amah kammal tawh eite hong lak lai hi. Topa sep theihnate ute naute ciangtan lo ding hi hang. Muang ngam ding hi hang. I kisap hun in ah Topa in eite ading hong sepsak thei pa, hong sik pa, hong pia thei pa ahi hi. Halleluiah. Israel mite zong tua bangin ah a kikoh ciangin ah Topa in Moses tungtawnin ah bang ci hiam cih leh, en in, note adingin vantung panin an kong zusak ding hi ci hi. Halleluiah. I Topa in a mite phunphun taleh amah sap, amah teel ahih manin ah it veve ahih manin vak hi. Halleluiah. Ei zong mate phunphun thei hi hang, ahi hang Pasian hehpihna hangin ah Topa in hong vakvak kemkem hi. Israel mite dan hi hi. Bang hang hiam cih leh, Mate lian 11na, Mate a lian 15 maw, sawm le, mi 4000 a vakna sungah bang kimu hiam cih leh, Pasian in ama thu ngai ding mite ni thum bang a phak khit teh amaute gilkial kha ding hi ci-in ah lunghimawh hi ci ahi ve. I gilkial khawng Topa'n a thei lua hi, ute naute. Topa'n kisam a sak leh hong vak ding hi lel hi. Phun lo ding hi hang. I Topa tungah ko zaw ding hi hang. Halleluiah. I Topa tungah lungdam ko zaw ding hi hang. I Topa tungah i deihnate ngen zaw ding hi hang. Tua ahih nak leh Topa'n eite a dingin ah hong sem ding ahi hi. Halleluiah. Bangci lai hiam cih leh, keima thu a zuih uh le a zuih loh uh ka theihtel nadingin mite paikhia in, nisimin ni khat khamkhop ding a kaikhawm ding hi, ci sese ve. Pasian in a mite a vak teh, a mite thupha piak teh, khang khat ai ding pia lo dan ahi ve. Nisima nungzuite'n Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, Topa aw, kote zong thunget dan hong hilh in, ci ahi ve mate. Jesu in Mate lian 6 a neu 9 pan i et ciangin a 11na munah bang ci hiam cih leh, note in bang ci hia leh, nisim ka khamkhop ding uh an hong pia in ci-in ah Topa tungah ngen un, ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Pasian in a mite tawh nisima kizop ding, amah tawh kiho den ding a lunggulh i Topa ahi hi. Khang khat ai hong pia mawk leh en Topa taisan dih ve hang mate. Night club khawng tung dih ve hang. Topa'n tua deih lo hi. Nisima amah tawh kizom ding, amah tawh an ngen ding, amah kiangah kha an a ngen ding. Johan lian 6na sungah bang ci hiam cih leh Jesu in, kei pen vantung pan hong pai an hi ing, ci ahi ve. Hih an hing thei ante hi keng, ci. Vantung pan hong pai Pasian, ahih kei leh kha an ka hi hi, ci. Halleluiah. Tua ahih manin nuntakna sungah Topa hong piaknop ante nisima i nget ding Topa'n hong deih ahi hi. Kum khat ai khawng khatvei thu ngen in ah kicingsa mahmah khawng hi lo ding hi hang. Nisima Pasian tawh a kizop nuntakna a nei dingin Topa'n eite hong deih ahi hi. Nisima galdo dingin ah i Topa'n eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Nisima amah kiangah an ngen dingin ah Topa'n eite hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu 10, thugukna, ka laisai man dekdek ta hang e. Pawlkhatte bang thu ngetsak in ah, ka thugen bang nuam zeze nei maw? No thu ngetsak na hih ciang a, tom gen ding ka cih leh paipai lai e. Thu ngetsak lai maw? Ka khawl baih ding na neih uh leh thu ngetsak lo ding, limtak ngaihsak ding maw? Thugukna bang en leng deih ka hiam cih leh, a piang ngei lo nate a piangsak thei, a bawl thei Pasian ahihna. Halleluiah. Mihingte muhna bel a lai tuang piangin ciang tua cin cei cia video zat lan et banga genkhol thei kha ding hiam? A hiang Topa nasepnate i et ciangin ah mite lamet dan a piang lo hi. Mite sep theih dan dia piang lo hi, ute naute. Piancil lian 17 a neu 1 pan 7na i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Topa Pasian in ah suang panin ah tui Israel mite a vakna, ahih kei leh a piakna kimu hi. A om lo nate, mate la i sak zel mah bangin ah i Topa pen bangci, way maker, miracle maker, promise keeper ci hi ve. Lampi sialpa ci hi. Na lamdang bawlpa ci hi. Halleluiah. A kamciamte, zingciang kamciam in ah, zania pen bel ka zuau hi, kong genkhia hi a ci Pasian hi lo hi. A tangtungsak promise keeper ci ngiat hi. Halleluiah. Note kong ompih ding a ci pen Topa'n a zuau hi lo hi. Na up a, na muan takpi leh Topa'n hong ompih takpi ding ahi hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah pen kamciam a len kippa ci mawk hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Pasian hi kamciam pen 7000 val bang om ci ahi ve. Tua zah miaimuai i upnak le ute naute, i nuntakna dingin ah kicing mahmah hi. Halleluiah. A piang ngei lo a piangsak thei Topa hi. A neu 1na bang ci hiam cih leh, Topa thupiak bangin Israel mi hon khempeuh Sin sehnel gam panin giahphual a banbanin sat uh a, Rephidim ah phual sat uh hi. Ahi hangin mite dawn ding tui om lo hi ci hi. Ute naute, Israel mite giahphual a banbana sat in ah, Rephidim a tung ciangin ah tua tui om lo lailai ci mawk hi. Dinah Marah a tun uh teh tui bel na om sam in ah kha hi. Tua mun a tun ciangin ah a kha tui nangawn om lo dan ei ve, ute naute. Tui kici limlim muh dingah na om nawn lo. I nuntakna sungah tua bang dinmun om kha thei hi. A bingcipna hong om thei mate. I mahmah kihong thei lo. Phone mahmah hong lut ngei lo. Aina. Thunget laitak hong phone ging, yuan pan sa pong mawk. En ina na hi lo. Hi thei mahmah lo mate. Hih munah zong tua dan mah Israel mite dangkeu in ah dawn ding tui om lo ci mawk hi. Pasian sawlna, Pasian sapna hi napi in ah Pasian in Israel mite tungah haksatna tampi tak a tuaksakna pen ama vangliatna a lak nop man ahi hi, ute naute. Ama hotkhiatna, ama vakna Topan a lak nop man ahi hi. Ama ompihnate a kilaksak nop man ahi hi. Na haksat hun, na lungkham hun ah, ute naute, lungkia pahpah kei in, lau pahpah kei in. Topan ama vangliatna hong musak nuam, halleluiah, hong kilangsak nuam ahihnate phawk ding hi hang. Halleluiah. A neu lina bang ci hiam cih leh Topa tungah Moses kiko a, hih mite bang cih ding ka hi hiam? Suang tawh kei hong deng dingin kithawi uh hi ci hi. Moses Topa tungah kiko ci hi. Tua laitakin ah Topan bang ci hiam cih leh Moses kiangah, en in, Horeb a suangpi ah nangma mai-ah ka ding ding hi. Nang in suangpi na sat ding a, mite in tui a dawn theih dingin tua suang sung panin tui hong phul ding hi ci hi. Halleluiah. Cikmah hun a piang ngei lo suang pana tui phul theih nadinga Topan bang ci hiam cih leh Mosi kiangah, nang in pai inla tua suang sat ding ci hi. Ahi hangin ah tua suang tung pan a pai ding hi lo hi. Mihing muhna pan bel suang pana tui phul tawh kibang. Ahi hang Pasian in bang ci, tua suangpi mai-ah kei ka ding dinga, tua panin ah tui hong paikhia ding ci hi. Halleluiah. Tua suang ahi i Topa Jesu ahi hi. Amah sung panin ah tua nuntakna tui hong phulkhia ding a ci ahi hi. Halleluiah. John a lian 4 a neu 1 pan i et ciangin a kua nuntakna kimu hiam cih leh Samaria numei kizuaknu nuntakna kimu ahi ve. Sun laitakin ah kuamah muh loh dingah tui hong tawi laitakin ah Jesu tawh kimu in ah Jesu in tui na ngen ahi ve. A tomin ah gen ni ci leng Jesu in bang ci hiam cih leh, tui hong ngenpa thei taktak hi leteh a kang ngei lo. Halleluiah. Nuntakna tui hong pia ding pa hi zaw hi ci-in ah Jesu amah mah nuntakna tui ahihna na kipulak mawk hi. Israel mite tungah zong Topan Moses tungtawn a bang ci hiam cih leh, tua suangpi mai-ah kei ka ding dinga, nang in tua suang sa hi ci. Ahi hang Israel mite phunna le Mosi a makaipa suang tawh denglup sawm ahih manin ah a heh luatna hangin ah amah zong va pai in ah tua Pasian kammal ngai nawn lo in ah a hehna hangin ah tua suang nih vei va sat hi. Tua pen Pasian in deih lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in kei tua suang mai-ah ka ding dinga tui kong paikhiasak ding a ci Pasian hi a. Mosi in hehna tawh suang a sat ciangin ah Pasian lungkim lo ahih manin ah Kanaan gam mu lo in ah tua mun panin ah Kanaan gam mu lo dingah Pasian in amah tungah thu pia hi. Ute naute, Topa kiang pan hong pai thu ahih nak leh ei hehna leitung ci le sa mate lungkhamnate tuate tung kinga lo a, Pasian kammal bangin ah lungduai takin ah, halleluiah, amah sawl bangin ah i mang ding, i sep ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua tui taktak ahih leh suang pana tui hong mawk phul hi lo a, suang tum mai-ah a ding Topa ahi nuntakna tui a luang ahi hi. Tua tui om kei leh Israel mite simang ding hi. Ahi hangin ah i Topa pen nuntakna hong pia, a dangtak mite adingin ah nuntakna tui ahihna hih munah kilang ahi hi. Halleluiah. I nuntakna sungah zong ute naute, dangtakna i neih nak le maw, Topan nang adingin ah nuntakna tui hong pia thei Topa ahi hi. Halleluiah. Ka tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, nisimin ah ei galdo dingte manin ah galdona pen Topa ahi ci-in ah a tawpna gen nuam hi hang. Paikhiatna a lian 17 a neu 9 panin ah 15 i et ciang bang kimu hiam cih leh, Israel-te Egypt gam panin ah hong paikhiat ciangin ah a galdo masak penpen kuate hiam cih leh, Amalekte ve. Amalek minamte. Amalek minamte hong pai-in ah Israel mite hong do ding hong pai laitakin ah Mosi in bang ci hiam cih leh, a neu 9-na, Mosi in Joshua kiangah, eite adingin mi teel inla pai in, Amalek mite tawh kido in. Zing ciangin Topa in ka tawi dingin a hong sawl ciangkhut tawi-in mualdon ah ka kahto ding hi ci. Ute naute, nisima galdo dingte i hihna hih munah i Topan hong lak ahi hi. Ei do ding gal ahi leh bel hih kha gam sungah a kimu thei lo khaninte hi a, bangci do ding hiam cih leh, mahte, Efesa lian 6 a neu 10 panin i et ciangin a 18na ciang Pasian galvan namte tawh do ding ci hi. Halleluiah. Lukhute, awmdalte, kawnggakte, khedapte, namsaute ahi, upna, thumanna, cihtakna le Pasian kammalte tawh tua galte do ding ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah zong Mosi in Amalek mite galdo ding pai ciangin ah khangno Mosi galdo dingin ah na na sawlkhia hi. Ei zong thu um mite, a diakin ah i pawlpi sungah a thahat khangnote, Joshua bang ahi khangnote, i thahat laitakin ah a pualamah galdo ding, i sepna mun ciatah, na company ah, na restaurant ah Topa galdo dingah nang hong puak ahi hi. Halleluiah. A neu 10na le 11na i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh 10na, Mosi, Aaron le Hurte mualdon ah paito hi ci. Mualdon cihte bang a cihnopna hiam cih leh Pasian tawh kiho ding, Pasian biakpiakna, mate, Pasian tawh kinai nading munah a zuan ahi hi. Pasian maipha zong dingah a pai ahi hi. 11na bang ci hiam cih leh Mosi in a khut a sanlap laiteng Israel mite in neh a, a khut a niamsak ciangin Amalek mite in neh hi ci hi. Hih munah bang thupi mahmah hiam cih leh, Topa in i pawlpi ah hong koih i siate, i makaite, i nute, thungente, khut lap laiteng, halleluiah, Topa maipha i zong laiteng, galdo dingah a kuankhia a thahat khangno Joshua le a lawmte a galte uh neh hi ci hi. Ahi hangin ah Mosi le Aaron, Hurte in Mosi khut kham ahih manin ah a khut hong khiat ciangin ah a gal Amalek mite neh hi ci, zo hi ci. Hong zo, zo, hong zo semsem hi ci. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh, amau Aaron le Hurte in Mosi tut nading suang tum lai-in ah tua tutsak in ah a pang tuak pan, a lang tuak panin a khut dompih in ah Joshua le a mite in a galte zo in ah vat mai hi ci hi. Bang kigen nuam hiam cih leh ute naute, tuni-in ah ei thu um mite galmai a nawk dingte hi hang. I gal pen i nasepna zong om thei hi. I inn ah zong om thei hi. I company te zong om thei hi. Tampi tak thu um lo mite tawh kithuah kha thei ding hi hang, kimu thei ding, semkhawm thei ding hi hang. Topa in nang galmai nawk dingin ah hong koih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Thungente in thu ngen ding hi hang. I Topa mai-ah khut lam ding hi hang. Tuni-in ah biakinn hong pai thei lo, biakinn hong pai zo lo, gal le sa mai-ah omte, zato inn a omte, thonginn sung a omte, nasepna a omte, amau galmai a om hi. Tuate Topa in a ompih nading, zetna a puk khak loh nading, dawimangpa khemna le dawimangpa thang sungah a puk loh nading, ei biakpiakna a lui mite in thu i ngetsak ding, i khut i lap ding Topa mai-ah. Halleluiah. Khutlapna pen galdona hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa mai khutlam a, Topa mah mitsuan a, amah i phat ding i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua mahin i Topa mai-ah ute naute, kiniamkhiat a, nisim a eite galdo a, upna tawh nungta a. Halleluiah. I Topa septheihna le i Topa hihtheihnate ciangtan lo a, ama sepzawhna le ama hihtheihnate muang ngam in ah nisim nuntak nading Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Kei hun hizah ci ni, hun cian laite siapa tungah ap ni leh.